Уӕ хорз ӕмӕ уӕ Ног азы хорзӕх уӕд, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн фыццаг раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан, паддзахады сӕргълӕууӕг ма радзырдта ивгъуыд азы ӕнтыстыты тыххӕй ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ныфс ис, 2000 ӕртыккӕгӕм аз кӕй уыдзӕн ноджы фӕстиуӕгджындӕр. Йӕ ногазон арфӕ президент Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз нӕ алкӕмӕн дӕр уыд уӕззау, зӕрдӕ фӕрыст цы зиӕнттӕ ӕрцыд, уыдоныл. Ног азӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц хорздзинӕдтӕм ӕмӕ хуыздӕр ӕнтыстытӕм. В это непростое время мы должны приложить все усилия, чтобы Южная Осетия, как республика и страна, продолжала свое развитие, чтобы качество жизни наших граждан менялось к лучшему. Мы вместе с другими народами России продолжаем отстаивать национальные интересы нашей общей большой Родины Российской Федерации. Гаглойты Алан куыд бахахх кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ лӕппутӕ иууыл активон хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ирон хӕстонтӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа, фӕлӕ хъыгагӕн, уыцы хъуыддаджы Ирыстон фесӕфта удзиӕнттӕ. Хочу выразить слова искренней поддержки всем, кто потерял родных и близких. И обещаю сделать все от меня зависящее для того, чтобы имена наших героев навсегда остались в памяти народа. Дорогие соотечественники, несмотря на все трудности, мы твердо и последовательно отстаиваем наши национальные интересы, защищаем безопасность нашей республики и наших граждан. Ивгъуыд азы уыд ӕнтыстытӕ дӕр. Уӕззау ӕвзӕрстыты гомӕй период равдыста, наци куы ӕрбаиу уа, уӕд йӕ бон у цыфӕнды уӕззаудзинӕдты сӕрты дӕр ахизын. Также показал, что теперь нам совместно с вами придется решать серьезные задачи, осуществлять системные преобразования, проводить необходимые реформы. Могу сказать одно – работа над решением этих и многих других вопросов уже началась. Дарддӕр дӕр цӕудзӕн сывӕргӕ стратегион нысӕнттӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл куыст. Ныридӕгӕн цы нысӕнттӕ сӕххӕст сты, уыдон сты хицӕн категориты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Ног азы дӕр план кӕнынц къорд ведомствӕйы куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Афтӕ ма ӕнтыстджынӕй хӕст цӕуы инвестицион программӕ. Арӕзт цӕуынц экономикӕйы реалон секторы размӕцыды принциптӕ. Мы, как и обещали, уделяем особое внимание развитию районов и сел Южной Осетии. Искренне благодарю каждого за труд, за вашу работу и ее результаты. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн президент загъта ӕнтыстытӕ, циндзинад, амонд, уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбаргӕдзинад. Цотиты Марианна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийӕн рауагъд абон. Дысон ӕхсӕв Ирыстоны алы хӕдзар дӕр ногазон фынгты традицион куывдтытӕй дарддӕр ма куывтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Уӕларвон зӕдтӕй куырдтой, цӕмӕй нӕ фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕрттӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлой сӕрӕгас ӕмӕ ӕнӕнизӕй. Зӕрдӕбынӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ хӕстон лӕппутӕн, кӕцытӕ тынг уӕззау ӕрхӕссынц. Мӕхи сывӕллон дӕр усрах хайад исы, фӕлӕ куыд медик, афтӕ ӕмӕ мын тынг зын у, нӕ мын ссарди мӕнӕн дӕр нӕ газы. Мӕ фӕнды, что сын Хуыцау нӕниздзинад радта, тых цы радта, фӕразондзинад цы радта, сӕ мӕдтӕн дӕр тыхмӕ фидардзинад, уӕззаудзинад кӕй ссыди, уыдонӕн дӕр фӕразондзинад радта. Тынг стыр хӕсы хӕст кӕнынц, уыдоны фӕрцы мах сӕрибарӕй фынӕй кӕнӕм. Сӕрон бирӕ тусы. Чидӕриддӕр Донбассы территорийы ис, иууылдӕр дзӕбӕхӕт нӕ сыхӕттой. Самый главный уӕд дзӕбӕх. Самый главный уӕд фӕстӕмӕ раздӕхӕд хъайтартӕй, рӕсугъдӕй, мах сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ног азы хорзӕх цӕуӕд, нӕ низзинӕдтӕ, нӕ машинӕтӕ, хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ сын хӕссӕд. Во-первых, хочу, конечно, прежде всего с Новым годом поздравить. А желание у нас одно, чтобы все вернулись живыми, невредимыми, чтобы здесь мы их встретили, порадовались. Лӕгты зор, нал дӕр вӕрахиз фарсыл уӕд, мӕн хуысгӕнӕг уӕд кӕддӕриддӕр. Ног аз ӕрсӕвы, ӕмӕ нӕ иуылдӕр ног азы хорзӕх уӕд. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын байдайын, раст у зылын, у не зоны, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъын байдайын, ног азмӕ син куыд кӕнӕм, афтӕ тӕссаг дӕр у, сырхӕсджын, мӕ кӕмӕн шы байуарджын, уый ничи зоны. Фӕлӕ уал ерын чи сӕмӕдӕриддӕр бӕллы хорздзинадӕй, ӕви йӕ баййафӕд. Мӕ сыхъӕбултӕ ӕсыдысты мӕ тох кӕнынц дӕ сӕ туг калынц уыдон та. Туг ма акалӕд, фӕлӕ сӕ мӕдтӕ мӕ сӕ фыдты дзӕбӕхӕй сымбӕлӕт нӕ низ мӕ нӕ мастӕй. Хъӕлдзӕгӕй чысыл фӕцин кӕнӕм иу-иумӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг уыцы адӕмӕн, нӕ лӕппутӕн, кӕд уын ӕсыдысты хӕсты быдырмӕ, кӕд уын нӕ зӕххы тыххӕй дӕр тох кодтой. Цалдӕр азты размӕ ма Ирӕнты ӕххуыс кӕнӕм не фсымӕртӕн, мӕ нӕ хотӕн. Ног азы хорзӕхтӕ уӕ уӕд алкӕйдӕр, нӕ низ нӕ мастӕй сысауй рӕсугъдӕй уӕ бинонты хсӕн уый амонд нӕ алкӕйдӕр. Скоро Новый год, я хочу пожелать, чтобы парни, которые сейчас на Украине, чтобы они поскорее приехали к своим родителям, чтобы у них все было хорошо, и они Новый год отметили вместе с семьей в Южной Осетии. Мӕн фӕнды, цӕмӕй 2000 дыууын ӕртыккӕгӕм азы фӕуа уыцы хӕстӕ ӕмӕ нӕхи лӕппутӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй ссӕуой, сӕ бинонтыл дзӕбӕхӕй ӕмбӕлой. Хӕст никӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр та мах ирон адӕмӕн ӕй систӕм. Ӕмӕ сӕ бинонтӕм ссӕуой, сӕ кӕстӕртӕм. Мӕ бӕркадджынӕй, мамуджынӕй сфӕсӕрой сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фидар фӕлӕуут лӕппутӕ, уемӕ стӕм зӕрдӕйӕ дӕр, хъуыдыйӕ дӕр. Ӕмӕ тохтӕ сфӕлмӕ сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй сӕмбӕлынц, уый сӕ Уастырджи раарфӕ кӕнӕд. Ногазон ӕхсӕв фӕтыхджындӕргонд режимы сӕ службӕ ӕххӕст кодтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ӕхсӕнадон фӕткмӕ сӕ хъус дардтой ведомствӕйы 500 службӕгӕнӕджы. Ногазон ӕхсӕвы цы цаутӕ ӕрцыд, уый фӕдыл у народон репортаж. Ногазы ӕхсӕв уӕззау цаутӕ нӕ рабӕрӕг хъусын кӕны мидхъуыддӕгты министрад. Ногазон ӕхсӕв ацыд ӕнӕгуымир ӕхсӕнадон фӕткхалӕн цаутӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕртӕй. Мидхъуыддӕгты органты кусджыты архайды фӕрцы ног азы ӕхсӕвы гуымир фӕткхалӕн цаутӕ нысан не ссыдысты. Фылдӕр кӕсынц нозтджын шофыртӕм, алыгъуызон мадзӕлттӕ исынц, цӕмӕй фӕндагон фӕткойтӕ хӕлд ма цӕуой. Ногазы ӕхсӕв республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд дыууӕ фӕндагон транспортон цауы. Уыдон фӕстиуӕгӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахаудта цыппар адӕймаджы. Рынчындонмӕ чи бахаудта, уыдонӕй басгӕрстой сӕ дохтыртӕ ӕмӕ дыууӕйы ныууагътой ӕхсӕвы, стӕй сӕ здоровьемӕ сын бакӕс. Пиротехникӕ срӕмудзыны рӕстӕджы ма бахъыгдард горӕты исад дӕр, зӕгъӕм, ныппырх кодтой бирӕ быронӕмбырдгӕнӕн урнатӕ, афтӕ ма БАМ-ы микрорайоны цӕрджыты гаражты ахуыстытӕ дӕр. Бохтан мощно ракенума. Раскартунеттама. Ме капутал берättiittäydi kold. Mä sen šume. Tuorta sahkatun pohjoista kostamba. Valjastarhoink ruuskaldis. Kopkentäks tuide suunetjegem. Fahon kivedan tässä mäydait. Iskene kohe kotuna. Kanutsidar. Matkhutariga tussavalu. Akrisha žesti u. Seräsinis. Välässä tadimakta. Mä nägenemme Moldavai kanukatsa. Mosen joras juhemsidar. Райсоммӕ мӕнӕ мӕ сыхаг базырдта мӕ адӕм, рахизӕттӕм адӕм дӕ Къришо фену, скодта мӕ Къришо нӕну. Дысон ӕрмаумӕдтӕн нӕмӕ. Ӕрбасыдтӕн мӕ. Уӕлӕ, пырхытӕ. Пиротехникон ӕрмӕджытӕ стыр тӕссагдзинад кӕй хӕссынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕнӕлегалонӕй чи уӕй кӕны, уыдон хъӕуы ӕмбӕстагон ӕмӕ уголовон бӕрндзинадмӕ кӕнын. Ахӕм фыдракӕнды фӕстиуӕгӕн цы цӕрджытӕ бахъыгдард сты, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ныр бахъӕудзӕн сӕ гаражты агъуыстытӕ ногӕй ивын ӕмӕ сты уӕлдай хӕрдзтӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны нысанӕн милицийы кусджытӕ дарддӕр дӕр кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Фӕндаггон змӕлынады фӕткхалӕн цаутӕ, афтӕ ма ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ уӕй кӕныны цаутӕ сбӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд цӕудзӕн рейдтӕ. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марьяна, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ног азы телекӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн алӕвӕрд Иудзинады цинад. Бӕрӕгбонон телехиды хайад исынц Ирыстоны дыууӕ хайы артисттӕ, спортсментӕ ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Алӕвӕрдмӕ бакӕсӕн уыдзӕн нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Торжество единства. Ахӕм номимӕ шоу бацӕттӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Телекӕсджытӕн ногазон телехидмӕ бакӕсын сӕ бон у абон фыццӕгӕм январы. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта не мкусӕг, авторон алӕвӕрд «Призвание»-йы амонӕг Санахъоты Маринӕ. Бӕрӕгбонон телехиды хайадистой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг зындгонд артисттӕ, спортсментӕ, сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Йӕ цӕттӕгӕнджытӕ ныфс ӕвӕрынц, шоу кӕй уыдзӕн аив ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ телекӕсджытыл кӕй ныууадздзӕн ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Зӕрдылӕвӕрды ма ахӕм хуызы ӕвдыст цыд ацӕугӕ азы дӕр. Йӕ бацӕттӕ кӕнынӕн финансон ӕххуыс бакодтой парти Ныхас ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Батайты Зелим. Цоциты Марианна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цалдӕр боны дӕргъы Цхинвалы микрорайонтыл ногазон зазбӕласимӕ зылдысты аргъӕутты хъайтартӕ. Уыдон цӕрджытӕн ӕвдыстой бӕрӕгбонон концерттӕ ӕмӕ афтӕмӕй хъӕлдзӕг кодтой цӕрджыты. Горӕты микрорайонтыл ӕрзилыны фӕстӕ та кӕронбӕттӕны ӕвдыст ӕрцыд егъау бӕрӕгбонон концерт. Ног азы агъоммӕ концертон программӕ ахӕм номимӕ цӕугӕ зазбӕлас йӕ куыст кӕронмӕ бакодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхайы раз уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕрбамбырд сты канд хӕстӕг уынгты цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕфдӕр чи цӕры, уыдон дӕр сӕ бинонтимӕ. Алыхуызон аргъӕутты хъайтартӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ, афтӕ ма артисттӕ дӕр дыууӕ ӕхсӕзӕм декабрӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы уынгтыл зылдысты ӕмӕ горӕт Цхинвалы алы рӕтты цӕрджытӕн ӕвдыстой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Рӕсугъд гирляндӕтӕй арӕзт автобусӕй рахызтысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн кодтой зӕрдӕбын арфӕтӕ, цӕмӕй сын ног аз сӕ хорз фӕндтӕ сыххӕст кӕна ӕмӕ зӕххыл уа сабырад. Сывӕллӕттӕн лӕвӕрдтой алыхуызон адджинӕгтӕ. Концертон программӕйы хайад райстой адӕмӕн уарзон зарӕггӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим, уый сыххӕст кодта йӕ хӕлар Бибойыл фыст зарӕг ӕмӕ Леуахи. Афтӕ ма алыхуызон рӕсугъд зарджытӕ ӕххӕст кодтой Тасойты Игорь, Бететы Алим, Плиты Григорий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Твой звонок в ночи прозвучал, И он настучит на причал. Я к тебе вернусь, только жди. Счастье будет пусть впереди. Телефон. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты фӕткдаруат Тасойты Игоры сӕргълӕудӕй. Оттаты Алена Медойты Ренат Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.